Kotia Gulibaji, Kudi Usanga Gulilabe, Nanga Solo Ledesia Odija, Shirugu Goyena Baji, Nanga Kadi Zonya Disa Gulijani, Kumboro Bagari Guliji, Wera Nanga Wanugo Guliji, Kudi Guboma, Ustedi House Guliji, Nanga Tuta, Wazuga Baji, Naga Temzi Guliyani, Oh Guliji, Tigudali Raino, Oh Guliji. By 18 December 2024 Blandaya kwa chabwino kubasibasi palibe chimene tikuchiona choti tingakachite complain yayi kwatentha kuonetseratu kuti limenya kwambiri dzuwa ndi nthawi yoti lidzimenya dzuwa limeneli chifukwa mwachikhalidwe zikuyenera kuti zitero kuti iphike mvula igwe mowirikiza yabwinobwino mmene anenera za nyengo akuti kuyambira wiki imene ikubwerayi zikuoneka kuti nkhani za mvulazi zikuyenera kutheka. Programu yakulinji yafikanso pa wireless yanu number 1 wireless ya Times. Mstudio muno lero lachitatu ndili ndi nzanga Innocent Hongolo. Innocent kwa chabwanji kudzikoko? Kwa chabwino umene ofuna kuzera Patrick. Yes. Zikuoneka ndi tsiku la dzuwa kwambiri. Lilipo dzuwa. Dzuwa lilipo komanso pena mazooneka ngati nthawi ina iliyonse kumvula ikhozobwe. Andi timanena kuti dzuwa limene ndilofunikiratu munyengo inoyo kuti liphike mvula amatero masamu ake. Masamu amene akalekale. So azanyengo alengeza kuti akuti from next week mvula yamba kugwa bwino. Sindikuzoda kutanthauza chani kuma masiku ano anthu amene wati mamvera ndi chidwi. Kwambiri. I think itene kuti pakada amalawi sayamba kukhulupirira. Kalekale timati azanyengo amanawo. Amadziwa bwanji kwa pano kawiri akanena zomakhala kuti almost precise. So tukumapanga follow ndi chidwi wina wake amandiuza kumachinga kuti adzala kachitatu. Kudzala kuuma iwo amati akangoona mvula amakadzala. Azanyengo sana nene kuti yodzalira yafika. Nde mulimi ndovuta iye amayendera yake. Tikudzala mwajamu. Wa masiku ano tiphunzire umamvetsera za anthu azanyengo. Last week atagamba nkhani za chido pena pake anthu amazanena kuti amene yagwa nayo safika ya. Manditu afika ndipo waononga. Ndipo I think itayamikire amapereka regular updates kumadziwa kuti pano akuti wathamphamvu pano tikhozotere tayamikire kwambiri mpaka mmene wanyamuka kumapita anena kuti watuluka chabwino. Innocent, program yathu yakulinji lero tikukambirana nkhani yokhuzana ndi za mayeso. Makamaka mafizi examination fees za mayeso onse atatu. Mayeso from 4 MSCE JC from 2 komanso aja PSLC a standard 8. Amanebu anatulutsa notice yonena kuti kutseka kulandira mafizi amene wawa anakuika pa 31 December. Kutanthauza kuti I think it's somewhere around next week. Chimeneno chatsitsadzayi kuti programu imene ibwere ndichionera kuti tapeza kuti masukulumu aziphunzitsi ma headmaster tingane choncho anayika madate awo osiyana-siyana. Ena anayika mati pa 12 pa 13 pa 17 okuti panopo tikunena pano I think onse atseka masukulumu ndi madate awo pamene tsiku lotseka la manebu ndi pa 31 December. So nkhani inazambira pamenepo kuti so zimene zikutanthauza chani kuti chifano makolo ena ake anadandaula kuti komano nangasi notice ya pa 31 iyo manebu imatumiza mautenga all over the place almost every 2 hours. Exactly. So makolo amalandira notice imeneyo kuti kutseka ndi pa 31 ndi ku skulu ana awauza kuti aphunzitsidwa kuti kutseka ndi pa 12 kutseka ndi pa 13 ndizi masokoneza panali mpungepunge pamenepo pena pake ndeti mafunsa kuti zimatani zimakhala bwanji notice ya manebu imatanthauza bwanji nanga kusiyana bwanji ya masukulu amene aziphunzitsi ndololedwa kuyika madate awo. That's the question. Funso lina lalikulu nkhani ina ya mwina yokulirapo ndiyonena kuti kuyambira chaka chathachi nkhani zolipira mayeso kumalipira ku skulu zinatesedwa chifukwa cha mavuto amene amatuluka. Skulu zina zake ana skulu amati kulipira
mafizi aja kwa aphunzitsi kati kwa headmaster ndalama ija imajiwa ahedi kusowa kusoweratu mpaka na ana asalemba mayeso nkhani zimenezo zinachitika kwambiri andi amanebu tayamikire anazabwera ndi solution imene anachita create online system imene makolo amayenera kungolipira directly via various means matiyene mndiyene amutero. So chimene chikudabwitsa ndi chakuti ulendo uno anawo makolo akulipirabe kwa aphunzitsi kwa maheadmaster ako across the board. Kafukufuku athu aonesa kuti ndithu m'masukulumu zimene especially in the rural areas makolo akumakalipirabe kwa aphunzitsi. So pali zinthu ziwiri, ndi chifukwa chani makolo akuchita zimenezo. One. Number two, ndi chifukwa chani aphunzitsiwo akulandira ndalamazo. Number 3, kodi zimene ndizololedwa zikugwirizana bwanji ndi zimene amanebu anakhazikitsa. Nkhani tu imene tili nayo program yathu ilero ndi imeneyo yovuta kubasi. Ndi nkhani yovuta. Nkhani yovuta monena kuti nkhani ya mayeso ku Malawi ndi nkhani imene imayikidwa pa mtima kwambiri. Oh yes. Mwana amakhulupirira kuti waphunzira standard 1 paka 8 akafika 8 akuyenera alembe mayeso. Akapanda kulemba mayeso chaka chimenecho mwanchedwetsa kwambiri. Same thing JC komanso MSc. Now kupezeka kuti ana akuauza kuti tikutseka pa 31 then akuauza kuti ayi ife ku school kuno titseka pa 12 na akuauza kuti titseka kandi pa 18 zimapatsa aja psychological pressure amakhandi pressure including makolo awa ukanika kulipira at that particular time. Panopa lero mwina ka date ndi 18 anthu ena sanalandire anthu ayamba kulandira wiki ya mawa ukuwatseka makolo ali ndi pressure ana ali ndi pressure. So pena pake amapanga give up kuti aine basi mayeso nde kuti sindilemba akhumudwa atani in the end akamazalemba mayeso aja amakhalabe affected performance imakhala yovutirapo. So ndikhuzonena kuti ndi nkhani imene amanebu akuyenera kuitenga serious. Ndi nkhani imene amanebu akuyenera kuyiyang'anira ndi chidwi ayang'anire ndi chidwi chifukwa chani nkhani imene yasokoneza. Ine ndalandira SMS mwina ma SMS mu phone mwangamo ndili nawo mwina 12 or more than that onduza za pa 31 amanebu. By all means ineso ndili nawo much more than 12. Ndipo anthu amachita unena kuti kodi amanebu acheni chomwe afuna ndi chani. So kukomeza that was good. Kuipatsa moto. Yes. So apereka moto uja kena kuti auze anthu kuti pa 12 tatseka pamene pali vuto. Mbali ina yonena kuti mwina maskulu ena kapena sukulu zina zimapanga zimenezo mwina to exert pressure kapena kuti apatse pressure makolo kulampena timanena ta 11th hour ministry amafuna chinthu apange pa dot ndikhalidwe lina lake la Malawi lonena kuti atifuna kuti tikutseka pa 31 ndiye pa 31 ino ayambe kusaka kuti kodi tigwire ganyo apa tipeze ndalama ija pa 31 pomwepo. Zimene kawiri so zimabweretsa mwina pressure in terms of administration ya zinthu ngati zamayeso. Ndiye mwina ena akukhazikitsa madate osiyana ndi amanebu mwina ndi njira imodzi yofuna kupereka pressure kwa anthu amene amatenga zinthu at ease amene amakhala odekha kunena kuti ife tidzapanga tsiku lomalizira. So mwina to deal with that pressure anthu awawa akhazikitsa masiku amenewo ndi cholinga chonena kuti anthu amenewa alipire mwachangu kuti mwina azipanga processes zinazo. Tikayang'ananso wiki ikubwerayi next week ndi ya 50-50 ma office ena mwinanso aboma atseka akatseka maofisi amenewa kodi ma process akumanebu azipitirira kapena ma process a skulu zina azipitirira mwinaso that area ndi areanso mwina imene amayipanga consider. Now on the other hand mwina tikayang'anano nkhani yokhudza ma means osiyana amene ayikidwa kunena kuti anthu adzilipirira mayeso ndi ma means abwino kwa anthu amene mwina ali ndi kutheka antauni kuti kutanthauza kuti technology
technology ikuvuta kumiziku. Technology kumiziku kuvuta. Chifukwa chonena kuti go maliza. Okay, chifukwa chonena kuti tikamakamba za population ya Malawi it's about 22 million Malawians. Koma tikamakamba za penetration ya mafoni it's around mwina 3-4 million. Mukhoza kuona kuti population yambiri so mafoni ajailibe. So tikauza kuti mulipiraga ya ndi mpamba Airtel Money alibe so kuthekera kumene kucha kuti mpamba ndi Airtel Money. Koma that's a good point, Innocent. Alipirenso. Koma no sindikudziwa kuti panopo pali anthu amene makolo ndithu amene angalephere kuchita access kapena kudzera mwa azinzawo kandi kudzera kwa aphunzitsi omwewo ka etc. Koma there must be people to access now PK I think on top of that ndonjezera kunena kuti mwina ena anakhoza kukhala ndi mafoni tamabatani tomuti anthu ambiri m'midzi mwa nato amamverapo wailesi amatokhala 3 days osalandira foni kumamverapo wailesi pafoni pacha now literacy eno kuthekera kunena kuti akhoza kupanga follow zija kuti mukadina follow mupite pa 6 mukachoka pa 6 mupite pa zikhanga diso mwina ndikantunda kamene soka kwapatsa anthu ajaso busy. Wow, so pali ma issues lina take timene mwina nditosaonekera kwambiri koma nditi ma issues so as my headmaster mandani they take advantage of that kunena kuti ifeti kuthandiza mwinaso ingobweresani mwinaso apatirene kuti tikumva za head ndaphunzitsa akhoza kaso adoba ena onena kuti ini mufuna mulipire mulibe phone bweretsani ndikulipirirani azatheka mwana asanamulipirire. So those are the things iso zina zokuti mwina ziunikira. Very very important observations, Innocent watsekula bwino kwambiri. Ndikulandireni Professor Dorothy Nampota amene muli mkulu wa Manebu mwadzuka bwanji kummawa kuno? Ineto ndadzuka bwino ndipo zikoma kwambiri poyindiranira pa program imeneyi. Zikomo tikudziwa kuti pali zochitika zimene mukuyenera kusamuka mwachangu tiyesesa kuti zimenezo zitheke. Nkhani imene ili mbwalo madamu ndi imene iyi ifeyo tapeza kuti zinthu ziwiri zimene ndithu zikuchitika. Number 1 kutseka kwa nthawi yolandira ndalama zimenezi kunasinthidwa ndi masukulu osiyanasiyana ndi aziphunzitsi. Koma number 2 even more important ndi iyi yonena kuti anthu akulipirabe kwa aziphunzitsi. Mukuyankha bwanji nkhani on both angles? Kodi nkhani zimenezi mwaziziwa zakufikani ndi mukutani? Zikoma kwambiri Patrick chifukwa cha nkhani imeneyi ndipo mwayoti tikambirani nkhani yofunikira ngati imeneyi. Right. Ifeyo ngati Manebu tinapika masiku otseka malipiridwe. Ndipo tena tukulipira anawa alipite kuyambira pa 23 September ndipo tidzatseka pa 31 December midnight. Correct. Nde kumapezeka kuti masukulu ena esetsa kuti ayike masiku oyandikira ofupikirako kuti adziwitsitse kuti anawa alipira. Maka mukudziwa kuti masukulu akutsekera ngati sabata lino. Ndaphunzitsa nthawi zina amakhala kuti akudziwa kuti anawa akupita ku nyumba. Mwina kukhala kovuta kuti atsatire mmodzi wa iwo kuti wapereka kapena iyayi. Nongoganiza kuti mwina amafuna kuti ayike deadline ijansanga kuti anawa akamatsekera akhale kuti iwonso athana nazo. Chino chifukwa chino chomwe angapangire makoma ma headmaster kuti asiseti kuti mene. Koma sopano pamene pomwanena bwino kuti mukungoganiza tiyelekeze kuti chiganizo chawo ndi chimene chocho chingakhale chiganizo chabwino. Inuyo pali zifukwa zimene munayikira date ya pa 31. I'm very very sure pali panali ma consideration ambirimbiri anthu ena amalipidwa ndalama etc. So wina wake ndi ukaichosa 31 ija ndi kuikoka kuibweresa pa 12 zimenezo zinkhuza zimuchita disadvantage kolo. Zomwe zimachitika nzokuti masukuluwa amene akwapasa kulembetsa ana sanga mu September la muja kutobala November la December mezi itatu makolo akhali ngati apatsidwa mpata kuti apatsidwa nambala ija alipire. So zimachitika kuti mwana akapita ku holiday ngati akafotokoza bwinobwino kwa makolo kuja tikumakawa wa boarding yawa akapanda kufotokoza bwinobwino akamisa amazadziwa mu January kuti mwana uyu sanalipire. Makhala kuti nthawi imeneyo ife chimashini chathu chatseka. Tete makhala ndi mavuto
asikulu aja ndeti mauza kuti inu munali kuti nthawi yonseyi tinakupatsani miyezi 3 okay then ndikoganiza kuti nchifukwa chake iwo wabe amafuna kuti amavutika ndithu mahedi amadzabwera pa ofesi paja kuzadandaula ine nanga nditani nanga mwana ameneyo andipatsa mavuto then muona ngati kuti iwo nawonso afuna kuchepetsa mavuto awo amene amakhala nawo pakakhala vuto lotere muchaka chamawa kuti nthawi zonse zatsekedwa okay so kwa iwonso afuna kuti ntchito yawo iyende aonekwe kuti ntchito yawo agwira bwino ana awo alipira ndipo aona mu system muja kuti ana alipira ifoti iwo aja kusuku ja amatha kuona mu system kuti ana atsala wakuti sanalipire koma akakhala kuti apita ku holiday pa nthawi imeneyo kumavuta kuti alumikizane nawo makolo aja ana aja ndiye kumapezeka kuti isystem chatsekera iwo sanalipire then ndikuganiza kwanga ntchito kumene ngoko kuti ahedi akuyesesa kuti mwina ntchito yawo iyende bwino kuti chikatseka chimashini azakhale kuti akuli ndi madandaulo amakolo ena okay pamene popo ndikuyimikeni kayi pamenepo tichite deal ndi point imeneyi tisanapite ku ina yayikulu imene yolipirano kuti makolo ndi ana asukulu akumakasiyabe ndalama kwa aphunzitsi. Bwana Kondowe, ndikulandireni ndipo ndithokoze kuti tili limodzi. Mwadzuka bwanji? Tifunse ma technician athu kuti Bwana Kondowe. Bwanji ndadzuka kainu tadzuka bwino mutiperekere moni kwa profesa wafika chabwino Akondowe tiyambe ndi imeneyi yakuti ma closing date amanebu paka panopo sanatseke atseka pa 31 next week koma masukulu ena ambiri panopo atseka kale. Mfundo imeneyi mmene akunenera professor Nampota akunena kuti speculation yawo ndionena kuti mwina anthu aziphunzitsidwa masukulu amadziwa amene makolo amachitira ndi amapereka dala nthawi yofulumirirapo siyana ndi amanebuyo ndi cholinga chokuti by closing time ya manebu anthu akhala atalipira. I don't know nkhani imene mukuiona bwanji Akondowe? Kumbali ina ndigwirizane ndi executive director Maneb kuti no masukulu aja Maneb akapereka dongosolo makamaka tsiku lomalizira kulipira amayeneranso akhale ndi ndondomeko zimene zingathandizire kuti nthawi imene tsiku la Maneb likukwana ana wonse akhale atalipira. Njira imodzi yoonetsetsa kuti ana aja ndi chidwi komanso makolo awo ndikuchepesa pang'ono nthawi yomalizira kulipira. Okay. Monga mwina amene ayikiramo. Koma ndimafuna nditsindike kunena kuti izizi ndondomeko zimene masukulu akhazikitsa zisakhale chiletso kwa ana amene angalephere kukwaniritsa masiku amene akhazikitsidwa. Chifukwa masiku ovomerezeka ndi okhawo amene amanebu apereka. Right. Osati asukulu ayi koma sukulu zimatha kukhala ndi ndondomeko zothandizira kuti zinthu ziyende bwino. Ndiye mukuganiza kwanga ndikuona kuti masukulu asatenge kuti basi masiku amene akhazikitsa ndi omwewo. Ngati pali ana ena onena kuti mwina sadakwanirise kupereka ndalama zimene zozo masiku amene asindikiziridwa asalepherezedwe chifukwa masiku ovomerezedwa ndi amene amanebu atulusa. Osati amasukulu ayi. Mbali ina ndimafuna ndigwirizane nawo profesa kuti ndimene zimayenda kukhalira chonchi kuti athandizire kuti ana ache ndi makolo aonetsetse kuti ndalama zimene zikufunika zalipiridwa nthawi ya Maneb isanakwane kuchepesa mavuto amene profesa anakhuzako. So pano pamene papa ndikuti pali vuto chifukwa number 1 sitikudziwa kuti kapena tikudziwa kuti masiku amene wachifukwa ineyo example imene ndinayo very clear ndi apa 12 is it 13 rather 13 last Friday imene masukulu ena ambiri anatseka. Now 13 ndi 31 it's almost 2 weeks period yo ndi yayikulu komanso are you sure kuti mwana amene analephera kupereka fees zake by 13th tsiku limene ku sukulu kwa amatseka amene yoyo anamulola kuti ndi iweka mwina anawo ndi awiri atatu kuti inu muzabweresabe ndalama zanuzo? Are you sure that will happen kapena is going to be closed out? My own view is that mwina ku nthawi ya masiku tivomerezane kunena kuti anakhala ngati kuti aichepesa nthawi yochuluka. Chifukwa 13 31
mwina amayenera kutseka ngati panali dongosolo limenelo mwina a week before mwina pa 20 hopefully imeneyo ikanakhala reasonable. Komanso ndikukhulupirira kunena kuti ngati pangakhale ma head teachers onena kuti mwina pali ana awiri kaya 5 amene akanika ndikupanga chisankho chonena kuti ana amenewo zikuti zitani asalembe zikhala kunena kuti iwowo alibe kufuna kwabwino kuwathandiza ana kuti alembe chifukwa mukuganiza kwanga ndikonena kuti head teacher sangalole mwana woti wavutika kuphunzira komanso kukonzekera amulepherese kulemba mayeso chifukwa chonena kuti nthawi imene iwowo anakhazikisa yadusa. Singakhulupirira koma mwina monga mmene mukuneneramo tikugwiritsa ntchito ife kuti mwina masukulu ena sitakutheka koma tikukhulupirira kuti pa chilungamo chake zikhala zodandaulitsa kwambiri kuti zinthu zimene zichitike. Okay, ndakumvani. Professor, mbali ina isopano mmene mukunenera kuti inuyo suspicion yanu ndi imeneyo, which could be very correct actually, kuti is a correct assumption kuti zimene zikuchitika. Ndiyeno inuyo popanga pobwera, I hope you are on the line, Professor. Hello? Sindukwamba, Professor. Muli pa line, I hope? I am. Okay. Ndimanena kuti all things considered, ndiyeno inuyo mmene mumazaika closing date yapa 31 December mukuziwa kale kuti mwezi umenewu ndi mwezi wa Christmas ndi zina zoterozo, and mwanena kuti masukulu wa atsekera probably wiki inoyo, most very likely pa 20 pa atseka. Ndiyeno mkati mmenemu muli ma holiday wa ndi zina zoterozo, meaning kuti aziphunzitsi akhala under pressure kuti masiku pali masiku ambiri amene anawo akhala atapita kumuzi etc. Koma ngati momwemo muli anthu odikira kuti alipidwe masalari ndi zina zoterozo. Date yapa 31 December mukuiona kuti inali bwino, ikuoneka kuti inali ndi zitopotopo zambirimbiri. Probably the choice of the date itself was bad in the first place, Professor. Ndiyambe kufotokozera kuti kulipira kwa mayeso kuti imene akutatsika ngati kuti makolo akalipira kusukulu ndalama iyayi. Makolo oti akulipira online. Apo pamanga wauza kuti esa ndikulipira musanatsekere kuti tione pa system kuti mwana esa aliwalipira. Koma kulipira makolo akulipirira ku nyumba. Sakulipirira ndalama ku skulu kapasa head kuti andirani ndilipirireni iyayi. Ekutseka kuti sakutengere ngati kuti atseka system iyayi asikusana tseke system. System yathu ikulandira ndalama padakalipano imalandira ndalama usana ndi usiku. Hayo imakaya kulandira. So panopo makolo asaopeso 12 yo kapena 13 December kapena deadline mwapanga skulu. Chifukwa chokuti ndalama zawo sakupereka ku skulu. Ndalama zawo akupereka ku manable directly using our systems. Dema system amene machena wonse olipirira ndotsegula 24 hours tsiku lililonse ndipo mpaka na makolo athakulipira tsiku lililonse mpaka na pa 31. So pano amene clarify pamene popo kuti anthu asaope asakapereke ndalama zawo kwa head kapena ku skulu chifukwa chokuti amanable tili ndi online system imene ili yotsegula panopo mpaka na pa 31 kama izi yonse mangazuke ka folokolo kwa AM kayafuna alipire 2 AM nthawi zonse system yathu imakhala live. Dema deadline awa asa obsede aliyese koli lonse iyayi. So pano Professor pamene poponde mwangobaya penipeni pamene bali mutu wa nkhani ya leroyi mukunena kuti anthu asadandaule makolo asadandaule chifukwa kulipira direct online kumanebu zimene zonse zimene zikuchitika tu kumidziku ndalama zitu anthu akupita nazo ku skulu tu iyayi zimenezo akulakwitsa iyayi ndi pamene tikunenapo kuti pali umboni overwhelming evidence Nzanga Innocent akuvomereza apa kuti anthu especially in the rural areas akulipira ndalama physically cash akuwapasa a headmaster masukulu. That is what is happening and we have evidence of that. Mafana bifade nkhani imeneyo ndi yankhe modeli. Masukulu amene amakolo amakapereka ndalama kwa head samakhala akumidziya yamakhala akutauni ndipo chaka chatha tinakhala nazo zitsanzo zimenezi ndipo ndinafunsa kuti chifukwa chani ino ozindikira ngati ino mukukapereka be kwa head so zimachitika anthu akumudzeneni somuna ndi amene akumvetsetsa
so mwina patikine ndipezere mwayi panopo nditiyene kuti kholo lililonse lisakapereke ndalama kwa hedi kapena ku skulu ayi anthu amenewa alipire kudzera kumpamba ku Airtel Money ku mabanki kwa ife ndikudziwa Innocent analankhulako ine tisana koyambirira kuja kuti akuti ena anthu makolo ena ku midzi kusatha kugwiritsa ntchito magajeti mwina alibe Airtel Money ine mwina ndikuti kumene koko kaya ifonyo kuti magogo omwe masiku ano mizimu ndalama akulandira pa Airtel Money nje ineyo kwa ine ngati ndimona ngati vuto lalikulu lomwe tikanakhala nalo la technology likanakhala lokulembetsa mwana online koma kunapezeka kuti titayelekeza mamboma arulo kwambiri aja kuti anthu kulembetsana online kunapezeka kuti nzotheka chifukwa system yathu yolembetsana online ndinayipanga roll out dziko lonse and school iliyonse no matter how remote ena sitinaphunzitse sonkomwe koma amalembetsana awo online bwino ndimona ngati likanakhala vuto lalikulu lekhala limene lolo koma zampamba Airtel Money panopo ndezili paliponse ndikamudzi kaliponse mwina kungopanga appreciate kuti I think chino ndi chaka chachiwiri mukugwiritsa ntchito chachiwiri kaya chachitatu mukugwiritsa ntchito ndondomeko imeneyi mwina mukayipanga rate in terms of mwina anthu kaperekedwe ka ndalama ma cases amene takhala nawo mbuyomu mwina pakadali pano pa zimene zikumapereka picture yotani kuti zochuluka bwanji ndimvetsetse funso kuti khalidwe limene lili lopereka lokanika kuyuza ma online platform wandikumapitabe ndi kashi ndilalikulu bwanji mwa makolo silalikulu kwambiri koma then why chaka chatha tinali nawo masikulu angapo ina kudowa ina kudeza edi imene inachita zimenezi ndipo zinawapatsa ndimafuna kuti inasoza mtawuni kwambiri ina kusalima ya mtawuni mweni ndithu inapezeka kuti achita zimenezi ndipo vuto la zotsatira za zimenezo zakapanga choncho ahedi aja amalipira ndalama ija tsiku lomaliza lotseka lija tekumapezeka kuti akulipira ana 150 pa 31 tekumapezeka kuti system ija yatsekera midnight apezeka kuti ana 20 atsala sana alipirira so zimandirese consequence ya kumachitidwe amenewo koma ine nakhumudwa kuti amene wawo anali maskulu antawuni tamuzi taitiwiri koma antawuni analiponso atatu okuti makolo ndozindikira makolo ndakugwira ntchito makolo akumva uthenga wathu koma tsopano as long as pali skulu kandi imodzi kandi awiri it means there is a problem and maskulu alipo ochulukira pali zinthu ziwiri aziphunzitsi makolo ndi chifukwa chani akuchitabe zimenezi kumakapereka kashi kwa aphunzitsi number 1 number 2 aphunzitsiwo ndi chifukwa chani akulandirabe ndalamayo malo momuchita guide kholoyo kuti ya zimenezi zinatha dikirani tikuchiteni guide muchite tobonyana apa tobonyana koma ndikumazilandira ndalama zija ndikumazisunga mpaka uzalipira last day what is he doing with that money limene latiyankhire kwa akuminisi angiphaso ngone akalipo koma ineyo zimandandaulitsa kuti mphunzitsi amene ndozindikira amene wamvetsetsa uthenga ndi amene akulandiranso ndalama ine nchifake ndimanena kuti mwina your guess is my guess kuti kodi head you kapena mphunzitsiyo akulandira ndalama za ana za fizi malomouza kholo kuti tendigulisa impangani chakuti kuti ndalama yano ipite so limene lilo ndofunika mwina mahedi kapena aphunzitsi atatilongosolera kuti chimachitika ndi chani kwenikweni very difficult Innocent ukuthi banje professor Fusolindela avuta akuti sangali yange sangate actually it would be speculation kuti yanganizire mphunzitsi kuti mphunzitsi despite all the knowledge and awareness imene ali nayo koma ukalandira ndalama ndikumazisunga pena aphunzitsi wamakhala kuti akuti mwina akupanga zinthu zachikondi ati akonde anawa ndi apangire ineyo kapena mwina makolo awo kwapangira ndi anakapangira pomwepo koma izi akuzilandira nondi kuzisunga ndi zinthu zokuti zimavuta kuti umvetse kuti anthu pena pake amaganiza bwanji nde izizi kuopsa kwake ndikonena kuti zijati makamba nthawi ina kuti amamva mphunzitsi wasowa ahedi asowa kapena iye ayi ndalama zija zinakumana ndi ngongole za banki khonde achotsa pomwepo alipira ndi zinthu zoopsa kwambiri so mwina kumakhala aunduna za maphunziro anagawa ma division machani
machani ndikuona ngati kuti mwina ikhale responsibility ya akunduna wa maphunziro ma division kuti azipanga follow zinthu ngati zimenezi azipanga follow ma headmaster azipanga follow sukulu kuti kodi pakadali pano zikutani mwafika nazo pati mwinaso pena makolo amakhala ndi makomiti osiyana maybe makomiti aja should go beyond ungokhala komiti ya pa school itakhala pa division level aziuzana kuti kwathu kuno kuchitika zotere ndizoyenerera ukuchitika zotere ndizoyenerera. I think akamapanga choncho ma issues ena azipangidwa address adakale ang'ono. I agree with you. Ndipempha technical athu pali namba ya mphatso nkuonera PRO ku Ministry of Education anachula Professor Nampota pakuti nkhani imeneyo atatiunikira ministry taisanibe ankuonera kuti tikhali nawo program imeneyi. Akondowe, I'm sure muli pa line. Benedicto Kondowe line imeneyo kuti putaso chabwino. Tipite kwa Sam Kalimira ku Nzuzu. Sam, nkhani imene ili pa ground ndi imeneyi zikuyenda bwanji kodi ku Nzuzu? Atsogoleri toyamba tipite direct ndakupa zino kuno ku Chimaliro mu mzinda wa Mzuzu. Nkhani imene ili pa line kapena kuti pa wireless mukuyitsata bwino ndithu nditudi nkhani yake ndikuyitsata bwino bwino. Tiyambire ponena kuti munachiyendera bwanji kuti mande kufika kuti PN idzipereka ndalama kuchita ngati imeneyi pomatumiza kumanepo kuti wanalembe maiso. Choyambirira chimene chili chosangalatsa kwambiri ndichonena kuti iyi ndi njira imodzi imene ithetsa umbava makamaka kwa anthu amene timadalira monga aphunzitsi, chifukwa mphunzitsi timatenga kuti ndi kholo la mwana amene amakhala mlowa malo mwa kholo pakumusamalira amene amapitira ku sukulu. Ndiye ngati mmambuyo mmene zinkachitikira zonena kuti ukatumiza ndalama pomudalira mphunzitsi uja kupezeka kuti nthawi yonena kuti ana alembe maiso pamene pamaphulika nkhani zonena kuti iya akutati kumanebu sanalipire kupezeka kuti anaja nkukanika kulemba maiso. Ne mmene zateremu iyi ndi njira yabwino chifukwa chona kuti pali kuthekera kuona kuti munthu umakhala ndi assurance yonena kuti zimene ndapanga apa zili set. Kwatu makolo wena mwina ino mdatumiza ndalama kupitsa pa njira zimene zizi zamakonozi kwa makolo wena umapirika ndalama kwa aphunzitsi kuti tichitireni zinthu. Ndinene pano kuna kuti pali aziphunzitsi ena ndi akuba kotero kuti amalenga daladala ubale pakati pa iwowo ndi makolo kuti apange gain trust kuchokera kwa makolo acha. Ndicho ngachona kuti china chilichonse chimene akufuna kupanga ngati cha ndalama azikhalano ngati kukhala ngati wokhulupirika komano pamapeto pake amakhalabe kuti anthu acha amaziwa zona kuti nthawi tisayiwale kuna kuti nthawi zambiri nkhani za ndalama zimakhala kuti zikutchulidwa kumbali ya mayeso imakhala ngati mmene tikupitiramu ku January imakhala kuna kuti ndalama ikuvuta ndipo njira iyo khala imene iwo angapezere ndalama ndikunamiza makolo. Chifukwa cha nthawi chipekezanga pacheki mzanga ndiudziwa Jason Aisha Libalahi zikoma kwambiri Sam Kalimira Innocent wamvesera bwinobwino bwana chabwino usanachite comment tipite kwa Jason Malowa kuzomba. Jason akuti bwanji kuzombako nkhanizi zikuchitika? Bwino ndi amodzi mwa aphunzitsi imene muri na discuss in the private secondary school. Ascenda private. My name is Maxon Mariro. I'm one of the teachers at Ascenda Private Secondary School. Mwaira njira bwanji nkhani imeneyo deadline ikale pa 31 ino mwazipanga management. In fact, as far as education is concerned, maga maphunziro amene amayendera timayenera kumasata malamulo amene amanibwa atiuza ma rules and regulations. Pawajawo amatuza zinthu zimwambiro pa parents kuti zinthu zikhala chonchi machitipira chonchi so as anthu akuti tili mu academia timayenera kusata malamulo amanibwa aja kumaso kwa fotokozera makolo ndi ana nthawi imene makhapu yokuti iwo aja alipire mayeso. Nje mwina unosumaka makesi ndalama zikuwa kani? Of course my cases were there. Mano ifenga ngati akasenda timayesesa kuti
since the establishment of the school, we have never had a case kuti ana mwina maina awo atoa, because there should be awareness, there should be consciousness kuti anaja azizi wanthu olipira maiso moyenerera kuwanso kusande ndomeko zoyenera. Nekani hiyo timina mumateka sanga kusiyana kudeta inyamane mumafika bwanji pamene makhabani kwa ifeyo zimene sizochitika because timasatira malamulo amanebo amene amatipasa ndi ndondomeko zawo. Monga ine sinikupeza hapo vote fode kuti monga tikatenga manebo imene zikandi strong political will. Next year we are having elections. They wajangata kupanga, they have tingane kuti zifukwa zawo zimene apangira choncho. Kwa chaka chama mwina kukha pressure ikulu, mwina anambiri mwina they will be carried away, makulu ambiri they will be carried away with the political atmosphere. Then kwa nesi ndikuona kuti is a problem. Kwa yoti waja amaperekera apikire nthawi yoti ana kapena aphunzitsi makolo akhale pamodzi ndi aisama akhale pamodzi alipire maiso following their rules and regulations. Ine ni Madison Mario, imaphunzitsa pano pa center private secondary. Atiso ndiye na pano abambo tina nanu ngomwe makala ine ndi Damiano Kimombo ndipo ni makala mwezi wa mpoto. Pani mene mbayandira bwanji ndira bwino pacha kuti manemo inakoza madito yenerera musamaka kuti movuto laza chuma kumabe kwayenda ngati kholo anati pasabe nkayenerera singokuti tukanye yovuto ndi mwana ku school ndi ana moti mwalipira pakati pa amene ndalipira ndi mwana form 2 yo ndi wa 4 ena mungala ndite kujani kangani mene makolo ansanga nthawalangiza kuti achite mofulumira mukizani matete amene amane waika chifukwa choti ngati satero tizapeza kuti sina tipona ngati mane mwina kupita kuika matete oyenera ngati amenewo tisapanga changu ine tikuyentha yovuta. Kodi Jason alipira kuti ndalama akulu amenewo December asanafika kata kwanza akuti mwalipira kuti ndalama asina pita kuchukua pamane kundere ya kazi online imene ngene kweli kulipira ndalama za maisa mbodi zinapika sima bwana ai panabeso foto hiyo sababu atero tupati jamela pati jamani Damiano Kimombo kuno kwa chikanda ulitirize mote. Zikoma kwambiri Jason, baba ndikudikira kuti tikhale ndi akondowe aja back online. Innocent professor is still online. Innocent nkhani ili mbali ziwiri ena anathana nazo it's working out fine koma tinene muona mtima ndithu ena sizikuyenda. Ena sizikuyenda koma mwina titanena kuti nkhani yonena kuti anthu azilipira pawokha I think ndi nkhani yabwino kwambiri nkhani yabwino ikwapatsa anthu mwayi opanga plan, ikwapatsa anthu mwayi onena kuti akhoza kulipira at their convenience amene afotokozera professor muja. I think vuto limene lilipo ndonena kuti pala anthu ena chidziwitso chawo mwina ndi chochepa chifukwa chakuchepa kwa chidziwitso chimene chocho aphunzitsi ena kapena sukulu zina zimatenga advantage kunena kuti inu yobweretsani ndalama kwa ife tikutseka tsiku lakuti lakuti uli pamene popo. Innocent akondowe aja abwera akondowe issue imeneyi ndi imene ndimafuna mutachita address yonena kuti chaka chino ndi chachiwiri since online payment system inakhazikitsidwa ndi amanebu asipinsa kulandira ndalama inuyo mukuti bwanji pa nkhani imeneyi? Poyamba timene kuti amanebu anasindika ndondomeko zolipirira ndalama ina iliyonse imene kuyenera kupita ku nthambi imeneyi. Ndipo mukayang'ana ma systems amene akugwiritsa ntchito ndi ochuluka mpamba TNM mabanki ndi zina zotero. Koseko mukumvetsedwa kwathu ngati amabungwe ndikonena kuti apereke mwayi kwa wina aliyense kugwiritsa ntchito njira imene ngakhale yapafupi. Komano tikudziwa kuti kumudzi makamaka mwina ndondomeko zinazi mwina makolo alibe foni au zina amagwiritsa ntchito anthu ena osataphunzitsa okhayi. Mwina kumpempha munthu wina amene ali ndi foni kuti awalipe amulipirire mwana wawo ndalama ya manepo. Ndiye tinene kuti aphunzitsi atha kuthandizira koma isakhale ngati system
yoti aphunzitsi atenge ndalama za ana ndikumadyera wosalipirira kenapo tizibwera pambuyo ndikunena kuti amanepo mwina alakwisa apange zina ndi zina. Ndezikufunikira kuti aphunzitsi amene ali ndi mtima wothandiza kwa ana amene mwina akufuna chithandizo apange zimenezi moona mtima wosati njira yopezera ndalama ndikusokoneza sokolo la ana. Tinene kuti nkhani imene nthawi zina itha kuchitika chifukwa chonena kuti mwana uja afuna chithandizo kapena kholo likufuna lithandizike chifukwa chonena kuti mwina iwo pawokha sangathe kupanga. Okay, so pano element imodzi imene imayenera kuunikidwa apa kunena kuti so pali njira yotani yofuna kuletsa khalidwe limene lilo kuti aphunzitsi ndikumalandirabe ndalama kuti imene is it an offense and therefore is it punishable oti achite punishment ndani mwina asana yake PK andimafuna ikile ndimanga pamfundo imene yankhula kundo yonena kuti nthawi zina aphunzitsi amakhala akupanga chikondi kwa ana akuathandiza ana acha ana ena mwina makolo awo sangathe kukwanitsa foni mwina ali nayo koma mwina to follow the steps ndi zina zotero zimene zonse zimatha kukhala vuto. So mwina akamayakha funso sindikudziwa if it's punishable kapena it's not punishable. I think izina ziso zingopita kwa aphunzitsa ino akewo mwina ndi sukulu zonse kunena kuti akwena kukhala okhulupirika ngati ana wa maphunzitsa akwena akonde kuti aone kuti mwana wanga walemba mayeso mpaka wachita bwino. Pena makolo ena kubwera kuti tithandizeni ndi zinthu zabwinobwino akhoza kuwathandiza komanso mwina makolo mwina zinkhani ngati zisizongofunika kuti angathandize ndi aphunzitsi okha akhozanso mwina kufunsa achibale ena kapena anthu ena amene ali nawo pafupi ingakhale ulabusa kuchalichi kwawo kumene ngati wakuona tisangakwanitse kupanga zimenezo akhozopita kwa abusa nthandizeni tifuna tilipire ndondomeko zake ndizotani zikhoza kufika kumeneko kuti mwina apa tipange avoid it zinthu tena chomwe tikumachitikana pamwe pa zimenezo enanso mwina akumakhala ma extra fees kunena kuti muonjezerepo 5,000 yokuti ndikupangireni zakuti zimene pena pake zikulowa benthumba mwa makolo pa zinthu zonena kuti zikhoza kungotheka mwasi. So pano thank you so much for jankhani imeneyo akondowe musa okay all right who is this Akatundu ndiyankhe funso limene mwakusalo akondowe yes so poyamba nimafuna ndinene kuti zimene mwina aphunzitsi ena amapanga munthu wina ngakhale wachibale atha kupanga ngati alibe chikondi atha kumnamiza mwana amene ndi wachibale wake kunena kuti ndakulipirira asanamulipirire chimene chimafunika ndi chilungamo. Ndendi yankhe funso limene mmafunsa kunena kuti kodi kutero ndi mlandu tinene kuti mmene zilili pano si mlandu ayi mlandu umene mphunzitsi angakhale nawo ndi kumudyera mwana uja ndalama zake osati kumuthandiza chifukwa mlandu umene ukwera m'malamulo athu amene timati penal code koma kumuthandiza si mlandu ayi. Tikanena kuti kodi amene akuyenera mwina azengedwe mlandu ndi ndani tikunena kuti ndi mphunzitsi osati manepo chifukwa kuti manepo inasindika njira zogwiritsa ntchito polipirira. Tsopano akondowe pamene mukuyenera kukhala clear ndiponena kuti si mulandu kumuthandiza mwana uja kapena kholo amene wabwera ndi fees ija ndikumuthandiza process ndikulipira pomwepo pamene pali vuto ndipoti anawa akubweretsa ndalama zija ngati gulu ndikuzansiyira mphunzitsi uja kuti no basi talipira kwa aphunzitsi atilembera kaya kapepa kuti talipira mphunzitsi uja kusunga ndalama zija kuti no azitumiza yekha at his own time. That's where the problem is it. So zimene ndikunena ndizonena kuti ngati ndalamazo zalipiridwa regardless of time koma ngati zalipiridwa mu nthawi imene amanepo anasindika si mulandu ayi pakupowa mulandu chifukwa chonena kuti mphunzitsi uja walandira ndalama kuzisunga kapena kuzigwiritsa ntchito wosalipirira ana aja ndalama kumanepo zimene zizofunika umene ndiye mulandu. Akondowe pamene popo ndakumvani amandira lero koma kutumiza mwina Saturday ngakhale mulandu. Let me ndakumvani pamene popo Akatundu kunduna mukuti bwanji aziphunzitsi amene akupanga bezi zimene zimayenera kukhala kuti zinalekedwa the only thing they can do is to assist the pupils etc. Akatundu
Akatundu muli pa wireless. Mina ndingofotokozera kuti ngati kunduna tinagwira ntchito kuthandizana ndi amaneko. Yeah. Ntchito imeneyi inali yoti zinthu zikhale zosavuta anthu atitha kudziwa njira okha. Right. Pamene anthu akukhala kuti akusemphana. Yes, akusemphana ndi ndondomeko yokhazikika. Line ya Katundu. Yeah. Ikuvuta. In that case therefore ndikusiyene Akondowe mumalize thought line yanu imene mmapanga kuti anampota atseke. Akondowe. Ndikhulupirira kuti mfundo yanga ndinamaliza. Pankhani yonena kuti mulandu uchokera pati ndenda fotokoza bwinobwino. Mwina timalizire Akondowe eno timalizire. I hope anampota ali pa line timalizire ponena kuti ma deadline amene anakhazikitsidwa yeah, my deadline amene anakhazikitsidwa ndi maskuluwa izizi it's a real situation kunena kuti panakhazikitsidwa ma date ena outside of the 31st ndi zifukwa zimene tanena zija kuti azipinsi mwina amafuna kuti akhale nthawi yokwanira to ensure kuti ana onse alipira pa kesi yonena kuti ana ena ake analephera ulipira pa date yokhazikitsidwa ndi maskuluwo andi panopo ali ma issues chifukwa cha zimenezi mungalangize motani atani anawa. Maganizo anga ndionena kuti monga mmene nafotokozera madate wosindikizika ndi madate amene amanepo apereka. Ndiye ngati mwana wadusisa date imene skulu inasindikiza ndikukhulupirira kuti makolo asafowokayo akuyenera alumikizane ndi aphunzitsi kuti mwana uja ayesese kulipira ndalama kumanepo date ya 31 imene anasindikiza isanadusa. Yeah. Ngati pangakhale mavuto pali njira zina zimene atagwiritsa ntchito kaya kudzera ku unduna wa zamaphunziro kaya ife kumene timathandizanso makolo amene ali musituation imeneyo ndi anthu ena amene angakhale othandiza. Okay. Professor Nampota muli pa line? Okay, ndiye ndimafuna kuti potseka mumakatseka mukhudzeso mbali imene yonena kuti ndizotheka kuti skulu ina yake inakhazikitsa date pa zifukwa zimene timanena zija ana ena ake makolo ena ake sanakwanitse kuwalipirira anawo pa date imeneyo mungapereke uthenga otani as you close? Zoma kwambiri ine mukutsira kwanga ndamvetsera kulankhula kwa anthu onse ndinene kuti ndiyambire kunena kuti njira iyi yolipirira pafoni tinapanga chifukwa cha mavuto timachita address mavuto amene timakumana nawo mbuyomu pamene makolo amapereka ndalama ku skulu akuskulu aja ndikudyera ndikuchapeza kuti ana aja ife tipanga wise hode malizatsi awo samapatsa chifukwa chakuti ayindiko ngoli koma iwo analipira. Ndiye panopo tinasintha zimenezozo kuti kholo lililonse lisakapereke ku skulu ndalama ayi. Kholo lilipire kwa ife kumanebu kudzera kwa njira zomwe tinayikhazikitsa. Right. Ndipo chikhala chotiwawa kwambiri kuona kuti kholo lina lakapereka ndalama kapena deadline ili pa 12 ka deadline ili pa chani zimenezozo ayi. Deadline yolipira ndi pa 31 December. Ndipo pa 31 December apa chisystem chathu chidzacheka chidzasekulanso kuona mwana aliyense kaya azakhala kuti amphunzitsi amudyera ndalama kaya amutani ife tidzamvera zimenezozo chifukwa tinapeza kuti ndi ntchito yayikulu patsogolo pathu. Ndiye chisystem zathu ndayina kale kuti zili panopo timakhala zochegula 24/7 ndiye kuti ola lililonse kaya uzuka folokoloko kaya ufuna ulipire 8 koloko mama wakazifo zosezo mkholo lipirani kwa ife. Ndipo madate amene analemba anakupesani ku maskuluwo si madate amene manembo inayika ayi. Date is 31 December. Ndipezere komwe akankwatira kuti ndiauze makolo kuti tikatseka system pa 31 December chidzatseguliranso ayi. Chifukwa chakuti tindi ntchito yayikulu kutsogolo yomwe anayikhudzapo aujena Innocent kuti
tichaka chawo chovuta chitsikulowachi chikhala ndi mapressure ake osiyanasiyana ndi ifeyo ngati amanebu tifuna kuti tikhale patsogolo kuti mavuto amene angakhalepo chifukwa cha zina ndi zina zakunja kwa ife tisakhuze mayeso athu ndipo patakali pano tasindikiza kale timetable mayeso akuyamba pa 21 May tidzathamangitsa ndi kuti tigwire nthawi tizatseka pa 31 December tidzatsegulanso ayi munafunsa kufunsa lina lake lomwe sindinayankhe lokuti kuti masikuwa munayika masiku oyipa kuli maholiday kuli majani deadline sinaliyankhe limene lija nkhani ndiyokuti kutsegula kulipira tinatsegula pa 23 September 23 September anatha, October anatha, November anatha, ndipo December atha. Musatenge ngati kuti tikufuna tatsegula mwezi uno kulipirako kuti tibasete wanti iya ili machita target mamansendi follow. Tunajita target ya September, tunajita target ya October, tunajita target ya November, ndipo ndia December. So anthu akhala ndi nthawi yayitali yokuti athe kulipira. Ndipo panopo kuli malipiriro akwenda bwino ndithu ndikubacha chithunzithunzi ndikuthekamu kuti bei yayi taposa 60 kuti percent pano yamene yalipira. Andifota anthu amalipira last minute ndikuyembekeza kuti pokwana Monday next week tikhaliri ma 80 chakuti percent. So kulipira anthu akulipira ndithu ndipo ndikuwalimbikitsa pano deadline ikathabasete wani chonde chitamvaso kudandaula kwa aliyense olada gwada chifukwa chokuti nafeso tili ndi ntchito yayikulu patsogolo pathu. Zikomo kwambiri Professor, apopo Innocent is very clear. Number one, mayeso kulipira kutseka ndi pa 31. It doesn't matter kuti uskulu kwanu kwananena chani ngati for some reason simunalipirebe muli ndi masiku mpaka pa 31. Kulipira ndi direct online. Only kunyumba. 24 hours nthawi inayo. Fufuzani njira imeneyo muipeze mulipira. Zilibe kanthu kuti kunali deadline ya mtundu wanji yosiyana ndi pa 31. Deadline ndi koma extension kulibe. I think nkhani za system zimandisangalatira pamenepo ndipo ndizabwino zapangitsa kuti amalawi tizipanga nthawi yake akunena antsegula pa 23 September koma ma percentage amene akunenawo 60 painawo mwina timayo makhatire ma 90 koma tinazola mapanga zinthu last minute si zinthu zabwino. At least tizipanga zinthu mu nthawi yake tisamapereke pressure no ku system ndizomwezo zovuta kukalembera wazisa tsiku lomaliza anthu afuna apita akalembetse system yatseka nkumadandaula zimenezo sizabwino. Ndikuthokoza kwambiri Innocent, timalizire pamene popo kuma take home message anyamata ndi asungwana komanso makolo nthawi ilipo kutseka ndi pa 31 December irrespective of deadline ya mtundu wina uliwonse and kulipira it's online only online. Mukhale ndi tsiku labwino. Nanga kwanu ngokulinje Mabenya ngabenzela Nakazuka kwakulinje Nakabenzile dilo kulinje Nakakuboma ngukushirika jani Wale akoti ya kulibaji Kudi wasauga kulilabe Nakaosolola ledesiya olija Chirugugo shuyena maji Nakankani zonyati sasikulijani Kumbolo bagari kulinje Mera nanga wanu kulinje Kudi kuboma kusteri hausi kulinje Nakaotuta waduga baji